Wid d tid aɣ-d-ittwalin, azul wanṣuf yis-wen, s lferḥ d ameqqran ad d-mlaleɣ yid-wen i tmeddit n wass-a. Mazal ad d-nernu awal, mazal ad d-nawi awal, mi taswiɛt ḥercawet, ilaq ad nini ɣer yidis n wegdud, imi taswiɛt icban tagi, neqqar-it-id u mazal ad t-id-nales, d lemḥadra i yezwaren, d lemḥadra i yezwaren, d akken imdanen ur ilaq ara ad ssaɣaren aqerruy-nsen, d lawan ad yili wekman, xas ulamma ad yili s wudem nniḍen, maca diɣen ad ilaq imdanen ad qadren les gestes barrières-agi, neɣ amek akken ahat tikmamin akk diɣen ad imdanen ma d akken ur sɛin ara ccɣel, neɣ timeɣriwin, neɣ lǧanazat, tigi tura d ayen ad ttwakksent akk di yal taddart, ilaq ad ṭṭfen une décision i wakken ahat ad yili, ad yenɣes unfafad-agi n waṭṭan. Akken daɣen atik yella wecraḍ, aṭas n yemdanen i yettvaksinin u mazal ad ttvaksinin. I wakken ad nẓer d amek i teḍra deg wannar, amek i tḍerru deg wannar, ad nadi-neɣ s ttawil n tilifun Docteur Mellak. Docteur Mellak, netta d anemhal l'EPSP d Ɛẓazga, ad ɣ-d-yefk awal d amek i tḍerru deg wannar, amek i ttvaksinin, ttɛeddayen ɣer tudrin, i wakken ad nẓer ugar isallen. Docteur Mellak, azul fell-ak. Azul fell-awen a Kamal, azul merra anda tellam. Tanemmirt tameqqrant imi tqebleḍ ad d-terreḍ ɣef kra n yisteqsiyen-nneɣ. Tuttra tamezwarut a Docteur Mellak, kečč i yellan deg wannar, d amek i teḍra tamsalt-agi n wecraḍ? Imdanen qebblen ccraḍ s waṭas, neɣ ahat tella la demande, amek i txeddmem kunwi deg wannar? Acu ara k-iniɣ a Kamal, akken teḍra partout di ddunit, effectivement, tikkelt tamenzut, acraḍ-agi, taluft-agi n wecraḍ, niqal il y avait pas une acceptabilité, akken ur qbilen ara mliḥ lɣaci ad cerḍen, il y avait des réticences, akken qqaren s trumit. Taggara-agi, c'est le contraire, nettwali belli il y a une prise de conscience générale, lɣaci atan fehmen l'importance de la vaccination. Donc tura, il y a un engouement quand même dagi ɣer-neɣ, quand même, atan qeblen ad xedmen le vaccin. Lɣaci ttruḥun-d s waṭas, s waṭas, ttruḥun-d bac akken ad vaccinin, bac akken ad cerḍen. Donc, ma tebɣiḍ tura, au contraire, il y a une prise de conscience. Donc le vaccin yettwaqbal xir bakka iɛeddan. Kunwi, est-ce que txeddmem un travail de proximité, c'est-à-dire tettɛeddayem ɣef tudrin tettcraḍem, neɣ d imdanen kan i d-yettruḥun ttcraḍen? Xaṭi, dans un premier temps, on a ouvert des centres un peu partout, akken teẓram, l'exemple-agi neɣ l'EPSP-agi neɣ, il y a trois daïra, 12 les communes. Dans un premier temps, on avait ouvert des points de vente, des points de vaccination un peu partout dans les chefs-lieux de communes de daïra. Mi nwala belli yella l'engouement-agi, qeblen-t mliḥ lɣaci, donc aql-aɣ nxeddem des campagnes au niveau des villages en fonction de la disponibilité, en fonction des quotas i d-yettawḍen, akken teẓram, aṭas les vaccins i yellan. Il y a certains vaccins qu'il faut garder à des températures très basses, donc widak-nni acku ur nezmir ara ad naweḍ ɣer tudrin. Les gens se sont inscrits, markan iman-nsen, nekkni nessawal-asen ttruḥun-d, mais d'autres vaccins sont plus maniables, sont, widak d nekkni i yettruḥun ar tudrin, il suffit de garder à température mačči ambiante, mais 2, 3, 4 degrés, donc widak nettruḥu nekkni au niveau des villages. La campagne, elle bat son plein. Nettruḥu au niveau des villages en fonction des demandes i k-id-nniɣ, donc ça se passe plutôt bien. Les doses, est-ce que les vaccins yewjed, neɣ du moment que tura teqwa la demande teǧhed, est-ce que l'offre diɣen atik yella? Justement, tura la demande teqwa, donc l'offre ula d nettat teẓriḍ amek, mais en gros, il y a une, quand même, amek ara k-id-iniɣ, une réponse à la demande. Xas c'est vrai que mi ara yili akken une demande meqqret mliḥ, l'offre mačči akken i tettabaɛ ara exactement, mais ça va, xaṭi, il y a des, amek ara k-id-iniɣ, il y a des arrivages en fonction, amek ara k-id-iniɣ, deux fois par semaine, trois fois, nettawi-d, teẓriḍ amek, pour acheminer, bac akken respecter la chaîne de froid, mais xaṭi, en gros, yeɛni, aql-aɣ nettawi-d au fur et à mesure, xaṭi. Est-ce que tegrem tamawt d akken imdanen tura uɣalen ttqadaren, hat ur sɣaren aqerruy-nsen, neɣ mazal ar tura llan kra n yimdanen ur xeddmen les bavettes, ur qebblen ad cerḍen, u daɣen atik deg iberdan xeddmen akken ad sen-yehwa, ttuɣalen ttdakkalen d tirebbuyaɛ? Wellah, ad ak-id-iniɣ, Kamal, ça, peut-être, ça fait 48 heures, 72, 3 jours, i kan remarqué belli il y a une prise de conscience réelle. Niqal, c'était vraiment, c'était terrible à voir. meḥsub lɣaci, ils voulaient pas prendre conscience, gumman ad amnen sur la gravité de la situation. Alammi d ussan-agi qu'il y a eu quand même une prise de conscience des comités de village, on commence à réfléchir à un autoconfinement. Drus les réticences i d-yeqqimen, drus n widak, meḥsub n widak i mazal ur yumin ara s la pandémie-agi, ur yumin ara s lvirus-agi, à mon avis, drus i d-yeqqimen, mais ça fait deux, trois jours, wallah ar ak-id-iniɣ ar taswiɛt ma tella tgerrez ara mliḥ, c'est-à-dire de la prise de conscience. Mais tura, ça fait 48 heures-agi, on commence à sentir quand même le danger, wala acu yeḍran avec le pic qui ne cesse de, avec le nombre de cas qui ne cesse d'augmenter. Tura, je pense, il y a une prise de, enfin, dans la région, akken d-ttwaliɣ, je pense qu'il y a quand même une prise de conscience avec les autorités locales diɣen, puisque atan lebḥer, ttruḥun ɣer lebḥer, dans certaines localités, les commerces commencent à fermer. Yeɛni, mi tura i commencé vraiment, yebdan lɣaci, ils se rendent compte de la dangerosité de la situation. Ɛla ḥsab-ik, kečč i yettilin aṭas deg wannar, newweḍ ɣer le pic, neɣ ma tkemmel-as akka mazal ad nnernin s waṭas? Wallah, ad ak-id-iniɣ ar yuɛer de maîtriser un peu la situation-agi. C'est pas facile, yeshel ara akken ad ak-id-iniɣ est-ce que le pic, aql-aɣ i le plateau, neɣ mazal, mais j'espère, j'espère ne pas me tromper, peut-être ahat, j'espère ahat newweḍ ɣer le pic, hein. J'ai des collègues un peu partout au niveau des hôpitaux. Je pense qu'il y a une stabilisation. J'espère ur ɣliḍeɣ ara, mais j'espère ahat, wallah ar yuɛer bac akken ad ak-id-iniɣ est-ce que newweḍ ɣer le pic neɣ ur newwiḍ ara, yuɛer. Llan wid d-yeqqaren ilaq d lawan ad xedmen l'autoconfinement, c'est-à-dire tudrin ad xedment akman neɣ le confinement, alukan 10 n wussan, ɛla ḥsab-ik kečč i yellan deg wannar, ilaq ad d-iḍru wannect-agi? Amer d lebɣi, oui. Amer d lebɣi. D'ailleurs, il y a certains villages qui ont déjà commencé, hein, llan kra n tudrin, walaɣ-tent, bien organisées. Il y a un autoconfinement, les gens ur tteffɣen ara. C'est dommage ad ak-id-iniɣ, d'autres xaṭi, wallah ar d-ɛeddaɣ, ça fait 3, 4 jours dans des villages, llant mazal, llant tmeɣriwin, il y a des cortèges, c'est malheureux. Nniɣ-ak 3, 4 jours, ah, ussan-agi ur walaɣ ara. Donc, amer d lebɣi, oui, amer d lebɣi, l'autoconfinement, c'est la solution. La région a toujours réagi avec beaucoup de vigueur face à cette situation. Amer d lebɣi ad nexdem akken am la vague-nni n unebdu-nni iɛeddan, ça a porté ses fruits. C'est vraiment, je lance un appel au comité, aux villageois, à tous les citoyens de la région de prendre conscience vraiment de la situation et d'aller vers un autoconfinement, de limiter les déplacements, de ne pas se regrouper. Ilaq ad appliquer la distanciation physique, ilaq ad lsen les bavettes, ilaq ad nnejmaɛen. Pourtant, ce sont des gestes très simples qui nous permettront d'éviter le chaos. Ɛla ḥsab-ik, kunwi, mi d-newwi awal ɣef ccraḍ, les prévisions i txedmem kunwi, melmi ad tessawḍem, ma ahat ad tessawḍem ad d-tinim belli axaṭer ad necreḍ s waṭas, axaṭer tura, iḍelli le 27, donc le 27 juillet, donc sɛiɣ leḥqen-iyi-d ayen yeɛnan i icudden ɣer ccraḍ, c'est que Lezzayer d taneggarut di l'Afrique du Nord, par rapport à la Tunisie, par rapport au Maroc, l'Algérie d taneggarut deg wayen icudden ɣef ccraḍ-agi. Est-ce que réellement, ɛla ḥsab-ik keččini tura, nezmer ad nrattraper le retard? Bon, tura, akken kan ṣṣeḥ, je ne crois pas trop aux chiffres, akken les voisins, ils sont allés plus rapidement que nous, je ne pense pas, franchement. Mais est-ce qu'il est trop tard? Non, il n'est pas trop tard. Franchement, il n'est pas trop tard. Il n'est jamais trop tard d'ailleurs. Axaṭer le virus-agi ur t-nessin ara. Atan yella, iɛedda le variant, premier variant, deuxième, aql-aɣ newweḍ ar Delta, ur neẓri acu ad d-yeḍrun si ar zdat. Ouais. Donc il n'est jamais trop tard pour aller, pour vacciner encore plus, pour se remettre à vacciner, pour ramener des vaccins. Non, il n'est jamais trop tard. Axaṭer ur neẓri acu ɣ-yettraǧun, ur t-nessin ara, le virus-agi, les scientifiques ne le connaissent pas. Donc, ɛla ḥsab-ik, deg waggur-agi n ɣuct, le mois d'août, d wagi i d aggur ameqqran, xaṭer ma d akken ad tessaweḍ la politique de vaccination ad terréussi di le mois d'août, donc à la rentrée sociale, ad d-yaf lḥal imdanen vaccinin. Ma d akken le mois d'août-agi-nni, le virus yenfufed s waṭas, le mois de septembre, c'est la rentrée sociale, ad uɣal d taswiɛt meqqret. Absolument. Il est salutaire, d ṣṣeḥ, ccher-agi n août, Il est salutaire, c'est là où doivent être prises les grandes décisions. Ccher-agi, effectivement, il faut pas qu'il nous échappe. Il faut pas que le fait de vacciner nous échappe. C'est-à-dire, effectivement, il faut rattraper les retards, le mois d'août. Il faut donner un bon coup akken qqaren, d ṣṣeḥ. Parce que la rentrée sociale tetteddu-d, effectivement, pendant la rentrée sociale, yuɛer akken ad maîtriser la situation, c'est le retour au travail, les élèves à la scolarité, à l'université, c'est d ṣṣeḥ, mois de septembre ad yuɛer lḥal. C'est vrai que le mois d'août-agi, c'est une opportunité. Docteur Mellak, ahat ad nfares tagnit imi telliḍ, ma tesɛiḍ kra n tiɣri ad tt-id-tegreḍ i wid i ɣ-d-yettwalin akka lawan-agi, kečč i yellan aṭas deg wannar, twalaḍ s wallen-ik acu i iḍerrun, awal-ik i wid i ɣ-d-yettwalin akka lawan-a. Très bien. Si awen-d-iniɣ, la situation est grave, mačči ḥaca nekkni kan, la situation est vraiment très grave. Encore une fois, bɣiɣ ad d-greɣ tiɣri i la population-nneɣ, i wid gumman ad amnen s le virus-agi, ad sen-d-iniɣ a wlidi, ad twalim acu iḍerrun di les hôpitaux, ad twalim situation, ad twalim rrif-nwen, ad twalim les gens, les personnes malades, ad twalim wid yewwḍen leɛfu Rebbi. C'est le moment de prendre conscience du danger. C'est le moment ad teṭṭfem les décisions qu'il faut. Entre les décisions, encore les mesures barrières. Ttɛawadent-d acḥal-agi les mesures barrières. C'est la bavette. La bavette, c'est un geste simple. C'est la distanciation physique, ur ttnejmaɛen ara lɣaci. Et surtout, c'est la vaccination. Yiwet lḥaǧa kan ad tt-id-rnuɣ, en ce qui concerne les gardes-malades, widak yettilin gardes-malades au niveau des hôpitaux, mi ara yili yiwen-nsen yuḍen. C'est vrai que nous faisons face à, effectivement, à un manque de personnel paramédical dans certains hôpitaux. Alors, c'est vrai qu'il y a une circulaire ministérielle qui dit que les gardes-malades sont interdits, mais ma yella wanda llan les gardes-malades, je lance un appel, les gardes-malades, mi ara kecmen à l'hôpital, ur ilaq ara ad d-ffɣen, axaṭer chaque fois mi ara d-ffɣen ar berra, ttawin-d yid-sen le virus-nni, ssenṭaḍen-t i les commerces, lqahwi, berra, et les taxis, et les transports. Donc, ma ulac le cercle vicieux-agi ne s'arrêtera pas. Donc, c'est une prise de conscience. Itteddun ikeččmen ar sbiṭar, tteddun d imuḍan, ma yella kecmen dayen ar service-nni pour des raisons, ur d-nniɣ akka, ur ilaq ara ad ffɣen, ad qqimen dinna, ad ilin akk les malades-nni avec leurs mesures, xaṭer il y va de, amek ara k-id-iniɣ, de la santé de tout un chacun. Voilà. Tanemmirt tameqqrant, Docteur Mellak, tanemmirt tameqqrant ɣef imeslayen, u tanemmirt tameqqrant daɣen ɣef leqdic-nwen. Ad wen-yeɛfu Rebbi, tanemmirt ula d kunwi. Bon courage. Tanemmirt tameqqrant, Docteur Mellak Muḥend Ameẓyan, netta d anemhal n l'EPSP n Ɛeẓẓezga, twalam d akken leqdic deg wannar, akked daɣen leqdic i xeddment iseqqamu n tudrin neɣ les comités de village, d nutni daɣen i yellan aṭas deg wannar, c'est la première cellule akken neqqar, syenna ahat i yella leqdic d ameqqran, u tanemmirt i yal yiwet, i yal yiwen, mazal ad d-nini, u mazal ad d-nales, u mazal ad d-nɛiwed, u mazal, u mazal, imi tazmert, tudert, ɛzizet aṭas, ɣef wannect-agi ḥadret aṭas iman-nwen, les gestes barrières sehlit ad t-ixdem umdan, xedmet-tent u qeɛdet iman-nwen, ass n wass-agi-ni, mačči d tikwal d taṭumaṭict yerkan i yessexṣaren akajut, tikwal daɣen d yiwen umdan ara yessaɣren aqerruy-is, ad yawi lvirus-nni, netta akk ad t-yessenṭeḍ akk i yimdanen, ɣef wannect-agi telha lemḥadra, telha lemḥadra. Ad nkemmel awal dima di tedwilt-nneɣ, nenna-d d akken ass n wass-agi-ni tudrin ilaq ad tili tuddsa d tameqqrant, xas ulamma deg leɛwayed-nneɣ, deg yidles-nneɣ, d akken di tudrin llan useqquma neɣ les comités de village i ixeddmen leqdic d ameqqran. Aṭas n tudrin i iqeɛden iman-nsent, i d-ifkan amedya deg wayen i icudden ɣer tuddsa neɣ ɣer l'organisation. Ad nruḥ ɣer yiwet n taddart gar tudrin, imi taddart-agi txeddem lḥaǧa i yelhan aṭas, ssarameɣ d akken ad tili d amedya diɣen ɣer tudrin nniḍen, xas ulamma aṭas n tudrin i ixeddmen yal yiwet ɛla ḥsab tezmert-is. Yid-neɣ Mass Bisaḥa, netta i yellan di taddart n Takuct. Mass Bisaḥa, azul fell-ak. Mass Bisaḥa. Allô. Allô. Allô, azul fell-ak a Mass Bisaḥa. Azul a Kamal, azul fell-awen, azul i yimsefliden n BRTV. Tanemmirt tameqqrant imi tqebleḍ ad d-terreḍ ɣef yisteqsiyen-nneɣ. Tuttra tamezwarut, neẓra yelḥeq-aɣ-d usali d akken taddart n Takuct texdem l'autoconfinement, txemmem akman. Ma tzemreḍ ad ɣ-d-temmeslayeḍ d acu texdem akk taddart n Takuct? Bien sûr. Wali, nekkni, taddart n Takuct, ad iniɣ, ad zwireɣ ad iniɣ mazal yella usirem. Xas akka taswiɛt tḥercawet. Mazal ay d-tesliḍ a Kamal? Selleɣ-ak-d a Mass Bessaḥ, selleɣ-ak-d. Donc, nniɣ-d, mazal yella usirem, nufa-d iman-nneɣ mačči weḥd-neɣ, tuddar i ɣ-d-izzin irkel, beddent-d yid-neɣ, wa s le message, wa s idrimen, wa s les bavettes, kul yiwen deg wayen mu yezmer. Mazal yella usirem, parce que llan warraw n taddart, llan warraw n Takect, mazal irgazen di Takect. Taswiɛt, ad d-nini ḥercawet, xaṭer si le 10, ad d-nini si le 10 juillet ar ass-a, donc aql-aɣ le 30, 20 jours, ruḥent-aɣ 10 terwiḥin. Donc, min ara k-yinin mkul yumayen yettemmat-aɣ yiwen. Ayen, également, on a recensé aṭas les foyers épidémiques di taddart. Donc, atta tamɛict i yellan di Takect i wussan-agi. Donc, tesɛam aṭas les foyers helken Covid. Mais amek i Nekni tura ma melmi yemmut yiwen ar ɣur-neɣ, c'est un foyer de Covid. Anda yemmut yiwen, c'est un foyer de Covid, au minimum déjà. Alors, amek i txemmem tura, amek i tjirem la situation, amek i txemmem daxel taddart tura? Alors, donc, akken kan bdan les deux, trois premiers décès, donc nwala belli taswiɛt ur tessefraḥ ara. Yekker le comité de village avec, nesɛa daxel taddart une association humanitaire, kkren, donc sbedden-d une cellule de crise, i yebdan leqdic imar-nni kan. Donc, lḥaǧa tamezwarut i walan, xedmen l'état des lieux, c'est-à-dire d acu i sɛan comme matériel, d acu i sɛan comme moyen humain, meḥsub d acu yellan lɣaci ara d-ibedden, d acu nesɛa d lmatériel. Donc, mkul yiwen umbeɛd icɣel-d ccɣel-is, c'est-à-dire, mital ad d-nini, le côté le comité de village, nesɛa niqal deux concentrateurs d'oxygène, yuɣal yerna-d tlata nniḍen. Nuɣ-d des gros climatiseurs pour la salle, nesɛa une salle di taddart, en plus de la salle de soins, hein. Donc, nous avons une salle de soins bien équipée. Donc, tella yiwet la salle, une grande salle de réunion. Nerra-tt, donc on l'a aménagée spécialement sous forme, allez, je vais dire, d'hôpital. I izemren ad d-kecmen ar ɣur-s imuḍan. Donc, on a acheté du matériel médical. Le comité-agi yuɣ-d le matériel de protection diɣenni ara iḥarben ɣef igad-agi iqeddcen. Et nxelq-d également une cellule de communication ara yessawaḍen lexbarat i wakken ur tettili ara la panique di taddart. Donc, ama s unebbeh, de manière traditionnelle, ama l'affichage, ama une page Facebook, ama une caravane. Ass-agi atan, Kamal, tefkam-aɣ l'occasion, Berbère TV, i si nezmer ad nesɛeddi les messages-nneɣ. Justement, nettwali tugniwin, axaṭer ceggɛen-aɣ-d kra n tugniwin, txelqem, tessufɣem-d un petit hôpital daxel taddart. Tout à fait. Nɛak-d la grande salle de réunion, tini la salle i deg tettnejmaɛ taddart. Donc, imi ara yili kan événement, nettiḥwiǧ-itt, mkul abrid d acu i tettuɣal. Abrid ad tuɣal i les conférences, abrid ass-agi, malheureusement, atan tuɣal sous forme d'hôpital. L'association humanitaire également, meḥsub les jeunes filles, les jeunes garçons, Takect, taddart Takect, ssawlen i les volontaires, et ssawlen i les volontaires du corps médical. Nesɛa des infirmiers, des infirmières, nesɛa un psychologue, nesɛa des médecins, nessawel même à un médecin et sa femme à Béjaïa, qui est une spécialiste en épidémiologie. Donc, ils se sont déplacés, ruḥen-d ar ɣur-neɣ, neḥwaǧ-iten, donc, usan-d une journée, usan-d pour nous orienter, i wakken ad ɣ-fken une feuille de route, i si nezmer ad neqdec. Xaṭer nemsefham belli leqdic am wagi ara t-yefrun ala wigad i tmusni, ala lɛibad tmusni. Mačči d le comité de village i izemren i lecɣal-agi, ilaq d les médecins, ilaq d les infirmiers ara iqedcen di ccɣel-agi. Donc le même jour, maɛlic, ad k-d-iniɣ ass-nni, dɣa i d-yusan les membres-agi, les médecins-agi si Bgayet, llan d'autres médecins, d'autres infirmiers avec nous. Il y avait même le président d'APC le même jour, i ɣ-d-yewwin 300 doses de vaccin. Acu, sur instruction, sur conseil des médecins en épidémiologie, nnan-d meḥsub le vaccin-agi, c'est pas une priorité pour vous. Xaṭer yewɛer mliḥ ad tvacciniḍ anarchiquement. C'est-à-dire, ur ilaq ara, llan des malades qu'il faut pas vacciner, llan lɣaci meḥsub umi ilaq ara le vaccin di lawan-agi. Donc, nerra-ten provisoirement, en attendant ad nexdem ayen i ɣ-d-nnan. Donc, ayen i fi ɣ-weṣṣan, c'est de faire un recensement, une cartographie épidémique, épidémiologique, taddart. D'accord. I tura, ɛla ḥsab-ik, axaṭer nettwali tugnawin-agi-nni, ma d agella yiwen yehlek ɣur-wen dinna, est-ce que yettɣima deg uxxam-is, neɣ tettawim-t-id ɣer dagi l'hôpital, l'hôpital-agi n taddart, ma s-nsemmi akkagi, ma d agella il y a un foyer yehlek, neɣ sɛan un virus daxel foyer-nni, amek les achats-ines, est-ce que d taddart i yeskrifen, efk-aɣ-id akk amek i tḍerru s daxel, bac akken ahat aṭas ay sɛun tikti. D'accord. Muqel, i tazwara-nni, imi nebda, nous avons des concentrateurs, seulement la salle-nni mazal ur tewjid ara. Meḥsub, il fallait placer, akken i k-d-nniɣ, les climatiseurs pour tempérer cwiya le climat-nni, parce que yeḥma uxxam, donc il fallait le tempérer, il fallait le désinfecter, il fallait, meḥsub yella kra n leqdic deg-s, il fallait mettre des rideaux aux fenêtres-nni, donc yella kra n leqdic, donc i tazwara-nni, les concentrateurs d'oxygène que nous avons acquis, on a acquis, llan nesɛa sin, nuɣ-d tlata, il y a deux particuliers, malheureusement, ad yerḥem Rebbi, yiwen ṣeddqen-aɣ-t-id diɣenni, donc on est à six concentrateurs, yiwen 10 litres, yiwen double sortie, wiyaḍ à 5 litres, nous comptons encore en acheter d'autres. Ils sont à la, niqal nak tazwara-nni, win yenṭerren, nettawi-as-t avec une infirmière alamma d amkan. Tura, imi tewjed la salle-agi, donc nuɣal, on en a récupéré quelques-uns, mazal ilaq ad ten-id-nrécupérer irkel. I wakken i tura, les gens vont venir, ils sont là déjà, llan wigad i d-yettasen sur place, pour prendre akka, pour soulager, xaṭer l'oxygène-agi mačči d wagi d ddwa, wagi meḥsub sur instruction déjà, mačči n'importe qui ara ixedmen, ilaq s le médecin, la dose-ines, amek, mačči, déjà une infirmière n'a pas le droit d'administrer akkagi sans l'avis de médecin. Donc, nenna-d win iḥussen, dagi d'ailleurs, ma yi-tsemḥeḍ a Kamal, bɣiɣ ad d-greɣ tiɣri à tous les villages, hein, à tous les villages i ɣ-d-izzin, akken ten-neḥwaǧ akkenni. D'ailleurs, s'il y a des volontaires infirmiers, des volontaires médecins, ad ruḥen ad ɛawnen, merḥba yes-sen. Également, nekkni, nous ouvrons les portes. Ma yella sɛan kra umuḍin i yeḥwaǧen akka l'urgence-agi, ad iruḥ pour se soulager pour 2 heures, neɣ deux, trois fois deux prises d'oxygène, neɣ trois prises d'oxygène, ɛeslama-nsen. Voilà, tagi d tiɣri n tegmat, d ayen igerrzen s waṭas. Imezdaɣ n taddart, est-ce que kemmen, c'est-à-dire est-ce que vous avez fait le confinement, est-ce que tteffɣen ur tteffɣen ara, ma d agla yiwen yeḥwaǧ lḥaǧa, est-ce qu'il y a une cellule de crise ad nessawel, amek i tḍerru s daxel? Alors, donc, on a décidé un confinement, taddart, elle a décidé un confinement, mais plutôt, meḥsub nsemma-yas plus un autoconfinement. Qeblen-t akk lɣaci, lmeɛna-s, confiner s lebɣi-nsen, mačči s udebbuz. Donc, ad d-iniɣ même, ahat ur s-nréussi ara 100%, ad d-iniɣ 90% qu'il est réussi. Xaṭer, on a introduit deg-s, nessekcem-d deg-s kra les souplesses, meḥsub, nenna-d axeddam ur s-neqqar ara ur ttruḥ ara ad txedmeḍ, ilaq ad yexdem. Un taxieur, par exemple, yewwi-yaɣ-d amuḍin ar daxel taddart, ilaq ad yekcem. Il y a des trucs comme ça, ideg i nsemmeḥ, maɛlic, c'est-à-dire, nenna-yas, xas ad tili kra n tuffɣa. On a mis en place diɣenni, nesɛa rebɛa les commerces di taddart, naffici-d les numéros-nsen via la page Facebook, sur l'affichage di taddart, naffici-d les numéros de téléphone-nsen, ixxamen ur nezmir ara ad d-ffɣen, i ihelken, ur ilaq ara ad d-ffɣen, nenna-yasen ad d-ssiwlen, les commissions ad ten-awḍen alamma d axxam. Et c'est ce qui est en train de se passer. Tous les matins, iḍelli, seg iḍelli neɣ si send iḍelli i yebda wayagi, ṣṣbeḥ-agi atan mazal ssawalen lɣaci, il y a des jeunes volontaires, ad sen-ibarek Rebbi, d nutni i yessawaḍen lmakla alamma d ixxamen n lɣaci-agi. I lɣaci, iberraniyen ur d-keččmen ara taddart, daɣen ata imezdaɣ n taddart, ma yeffeɣ di taddart, ilaq-as l'autorisation. Ur tt-neḥric ara au point anda meḥsub on va créer cette, xaṭer on n'a pas besoin vraiment de polémiquer ɣef wayen nniḍen, la focalisation, la concentration, la concentrer surtout ɣef waṭṭan-agi. Nenna-yas ur ilaq ara meḥsub ad nekcem di kra n tinatin nniḍen ara ɣ-iwexxren, tfehmeḍ. Mais on a demandé, win ur nesɛi ara kra n ccɣel ur d-itteffeɣ ara. Win ad d-iffeɣ yiwen i wexxam, i lqeḍyan ar tḥanut, neɣ ma axeddam ad yeffeɣ, sinon wiyaḍ irkel, ma yehda-yaɣ Rebbi akken ma nella, a lukan nessiweḍ Rebbi à 95, à 97%, c'est déjà pas mal. Ba, nettmenni ccfa s lɛejlan i imuḍan, nettmenni daɣen ad teg tazmert n tzemmurt i wid yellan, u tanemmirt ɣef leqdic-nwen. Ur ẓriɣ ara Mass Bisaḥ, ma tella kra n tiɣri ad tt-id-tegreḍ i wid ɣ-d-ttwalin akka lawan, atan usawaḍ ɣur-k. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Kamal. Wellah tella teɣri. Nekk ad d-iniɣ déjà i tazwara ad steṛḥmeɣ ɣef wigad yemmuten, ad ten-yerḥem Rebbi, ad ten-ig Rebbi n at ṛṛeḥma. Ad rnuɣ ad ḍelbeɣ a Rebbi, ad Rebbi imuḍan-agi-nneɣ merra ad cfun, merra, merra mačči imuḍan n takect kan, imuḍan anda ma llan s lvirus-agi, ncallah ad ɣ-d-uɣalen bxir wa ɛla xir. Nekk, je suis sûr, je suis sûr takect mazal ad tuɣal ad d-tbedd, xaṭer llan warraw-is. C'est les dignes héritiers, les 69 martyrs i yellan dihin. D ass iḍelli d imjuhad akken nniḍen, ass-agi arrac-agi nneɣ atna da ttjahaden s wakkagi. Atan balak twalam kra n les photos-nni nceggeɛ, c'est des jeunes merra tteffɣen au risque de leur vie, qeddcen, ur ugaden, ur ugaden ad qerrben amuḍin, ur ugaden ad qerrben kra n lecɣal i ɣer ten-nweṣṣa, atna ddan yid-neɣ. Ur tettuɣ ara les villages avoisinants, neɣ lɛibad ama en tant que personne, neɣ en tant que comité de village, i ɣ-iɛawnen. Nekk ad d-iniɣ takect a wen-tini, i wen-nettarra di lxir. Ad d-iniɣ kan tura lkuraj, qqimen-aɣ kra n wussan kan. Kra n wussan, ad nerẓ la chaîne, ad nerẓ la chaîne de contamination-agi, ncallah, ad nizmir s les gestes barrières, s le confinement. Ḥala ayagi ara ɣ-iselken, les gestes barrières, le confinement. Wa wen-ibarek Rebbi, a BRTV, imi ɣ-tefkam taswiɛt-agi nezmer nesɛedda-d le message. Ncallah, ncallah, ad neffeɣ ɣer tafat. D ayen i nettmenni, Mass Bisaḥa, akka deg wawal-ik ara d-ḥyuɣ, d akken 10 i yewwḍen leɛfu Rebbi di taddart, ad ten-ig Rebbi deg umḍiq n ṛṛeḥma, ccfa i imuḍan, tazmert n tzemmurt i yal yiwet, i yal yiwen, u leqdic-nwen daɣen ad t-ig d ayen igerrzen s waṭas. Ssarameɣ ad tɛeddi ccedda, u ad tt-id-tbeɛ talwit, u ssarameɣ daɣen akken aṭas n tudrin ad tili daɣen l'organisation neɣ tuddsa ɣef wannect-agi di teswiɛt i yecban tagi. Ilaq ad tili l'organisation akken iwata lḥal, tuddsa akken iwata lḥal, u ad yili uqader les gestes barrières, u ad yili wekman, l'auto-confinement, d akken ad yili wekman di daxel n taddart, ad ṭṭfen leḥwayeǧ, ad ṭṭfen des décisions igerrzen, d akken ulac timeɣriwin, ulac anejmuɛ s waṭas, ulac akkagi tirebbuyaɛ, ma tesɛiḍ ara ccɣel, ula fiḥel ad teffɣeḍ, xaṭer uqbel l'oxygène, lḥaǧa tamezwarut i ilaq ad ixdem umdan, d akken ur ilaq ara ad neǧǧ lvirus-agi ad yettenfufud s waṭas. Tanemmirt tameqqrant a Mass Brahim Bisaḥa. Ur ẓriɣ ma yella lḥaǧa nniḍen tebɣiḍ ad tt-id-ternuḍ, atan usawaḍ ɣur-k, ma yella tfukk umeslay, ad k-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Wellah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Kamal. Nɛak-id tajmilt i kunwi, tajmilt nɛak-id i wigad-agi iqeddcen, walaɣ-ten vraiment meḥsub ad d-mmektiḍ d acu i d ajahed, d acu i d lǧihad. Imi nɛak-id ara truḥeḍ ad tqableḍ lehlak am wagi, c'est pas facile, hein, c'est pas facile. Wa sen-ibarek Rebbi, warraw n takect. Tanemmirt tameqqrant, wazul d aḥmayan ɣef imezdaɣ taddart n Takuct. Ssarameɣ d akken merra tudrin s kra n wid i yewwḍen leɛfu, Rebbi ad t-ig Rebbi deg umḍiq n ṛṛeḥma, ccfa s lɛejlan i kra n wid llan d amuḍin, tazmert n tzemmurt i merra akken ma tellam. I tikkelt nniḍen teslam-d u twalam deg waṭas n tudrin ikcem uvirus-agi, aṭas n yemdanen i t-iṭṭfen. Ɣef wannect-agi tiɣri-nneɣ d akkenni llan daɣ di tudrin, llan kra n yemdanen mi ara helken lkuvid ur d-qqaren ara même pas helken-t, tteffren am akken d lɛib, netta ulac lɛib deg wannect-agi, ilaq ad d-iffeɣ lqanun daxel taddart, kul marra di tudrin, win ihelken ilaq ad d-issufeɣ isem-is belli k-yehlek i wakken ur t-issenṭaḍ ara i wiyaḍ. Kullec ilaq ad yili yettwaxdam di la transparence, mebla lxuf, mebla kukru, imi taswiɛt ḥercawet, ma d agella neddakkel, ma d agella nquder les gestes barrières, ma d agella nesseḥbiber i wakken ur yettenfufud ara lvirus-agi, s wannect-agi i s nezmer ad nerẓ ssnesla-agi i s yebɣa ad icudd uvirus-agi. I tikkelt nniḍen, ttḥadaret aṭas iman-nwen. Mazal ad nkemmel awal, mi aṭṭan-agi neɣ lvirus-agi neɣ ad nwali d akken merra sbiṭarat ččuren. Ḥader ad nettɣilem d akken di tmurt n Leqbayel kan i yeḍra ubaxix, maca deg waṭas n temnaḍin. Tura nruḥ ɣer Wehran, ad nwali d akken di Wehran diɣen atik akked Tlemsan taswiɛt amek ḥercawet diɣ dinna. Yid-neɣ Ɛebderrezzaq netta i yellan di Wehran, i ɣ-d-ixdem justement taḥawact d amek i tella temsalt dinna di Wehran. Ɛebderrezzaq, azul fell-ak. Allô? Nwen, azul i Leqbayel anda ma llan, ama deg Lezzayer, ama berra Lezzayer. Ɛebderrezzaq, isallen i ɣ-d-ileḥqen d akken ɣur-wen dinna di Wehran, sbiṭarat ččuren, u lexṣaṣ n l'oxygène yella, u lvirus ileḥḥu s waṭas. D ṣṣeḥ kan, dagi-nneɣ, yeɛni, ussan-agi-nneɣ, nettidir tiswiɛin cwiya weɛrent. Am tmura nniḍen, am lwilayat nniḍen akk timeqqranin deg Lezzayer. Dagi, akken teẓram, fi la troisième grande wilaya, ville deg Lezzayer. Dagi tani, ɣas am akka, llant les structures hospitalières, dagi llan deux grands hôpitaux, sbiṭar, sin sbiṭarat imeqqranen. Llant les structures timecṭuḥin. D acu kan, zdat la pandémie-agi, la recrudescence-agi-nneɣ, yeɛni tegra-d lḥala tsaturé cwiya. Ass-agi-nneɣ, mi ara iruḥ yiwen, akken teẓram. Ɛebderrezzaq, est-ce que sbiṭarat ččuren neɣ xaṭi? Les structures-agi-nneɣ, oui. Donc, qeblent kan lɣaci deg unnar, lḥala, yeɛni, yenṭerren bezzaf, ur nezmir ara ad respirin, ilaq-asen une assistance, yeɛni ad ilin deg l'hôpital. Uma wid nniḍen, Kamal, ɣas ma akka d-iruḥen testin positif, ad ruḥen, ad ɛeddin ɣef ṭṭbib, ad d-awin ddwa-nsen, qqimen deg uxxam-nsen. Dagi, yeɛni, d ṣṣeḥ taswiɛt-agi, yeɛni, nezmer ad d-nini, ulac danger ameqqran deg les hôpitaux, deg les structures-agi hospitalières. Imi, ma tura ur neẓri ara, akken neẓra akken deg Tizi Uzzu, neɣ anda tella la rupture n l'oxygène, dagi, yeɛni, iẓar plus ou moins llant les unités de production d'oxygène, llant kra n ccarikat dagi timeqqranin, ttproduint lgaz, tella ligne de gaz, tella, yeɛni, neẓra 2 jours neɣ 3 jours-agi, les autorités ont sollicité l'usine ameqqran Bouzaid, dagi deg Baṭiwa, Tofiali. Tella yiwet la société nniḍen tekcem en fonction, en opération ussan-agi kan. Yeɛni, ils essaient plus ou moins de se procurer l'oxygène-agi-nneɣ. Nezmer ad d-nini la situation tessagad, mais, yeɛni, ulac, ar tura ulac une rupture akken n ṣṣeḥ n lgaz. Yella cwiya lxuf, mais cukkeɣ taswiɛt kan ad tɛeddi. I lɛibad dinna di Wehran, ttqadaren les gestes barrières neɣ mazal imdanen leḥḥun, mazal timeɣriwin, lebḥer neɣ yettwakkes kullec? Allô? Allô, oui, Ɛebderrezzaq, dinna di temdint n Wehran, imdanen ttqadaren les gestes barrières, les mesures de sécurité, imdanen est-ce que kemmlen neɣ c'est-à-dire confinés akka, ciṭ ur tteffɣen ara akka s waṭas, d acu i yellan dinna réellement daxel n temdint? Dagi kan, neẓra akken, deg tneggarut, surtout deg ineggura, lɣaci, deg imiren akka dinna, neḥjuba dinna, dinna ɣef 8 deg 6 n ṣṣbeḥ, ɣef 8 n tmeddit. Dinna, lɣaci uɣalen ttqadaren mliḥ par rapport ar ussan iɛeddan. Neẓra lɣaci, la majorité n lɣaci, ẓriɣ nekkini, yeɛni, ussan-agi-nneɣ, les 3, 4 derniers jours-agi-nneɣ, ttlusun ṭṭaqa n lɛaci, ttlusun les bavettes-nsen, ttlusun tikmamin-nsen, ttrespektin, ulac, même le confinement, ttmennin lɣaci ad ruḥen ad xedmen kan ccɣel-nsen, ad kecmen ar ixxamen-nsen, ulac-itent lkefra deg berra-nni, ulac leqhawi, ulac amek, ulac d acu ad ten-id-ijebden ar berra. Lɣaci, nezmer ad d-nini am tura, yeɛni, tella une prise de conscience. Lɣaci kumasin fehmen le danger, ẓran, yeɛni, deg l'entourage-nsen, balak ass-a dima, ulac win ur nesɛi ara deg l'entourage-ines yiwen yehlek akka dima, neɣ yuḍen, neɣ ẓran belli d ṣṣeḥ dima lafagi yella, mačči akken i nwala akken umayna dima, akka d asmesxer, neɣ d acqicmeɛ, neɣ dima, lɣaci, même iḍelli, nezmer ad d-nini ɛla ḥsab le bilan officiel i d-fkan les autorités, seld iḍelli llan deg uḍar ar 2000. 1500. Balak, avec le respect-agi, les gestes barrières-agi, Aṭif, yezmer lḥal, lɣaci kumasin, il y a une prise de conscience, tkumasin ad tadaf. Leḥqent-aɣ-id daɣ kra les vidéos di Tlemsan, nnan-d belli taswiɛt ḥercawet akter din. Ur ẓriɣ ma tesɛiḍ kra isallen keččini, ayen i iḍerrun di l'hôpital n Tlemsan. Bṣaḥ akken neẓra, yeɛni, ẓran Izzayriyen, tella dinna deg l'hôpital n Meɣniya, tella ussan iɛeddan waḥed 3 heures la rupture n l'oxygène, tagi c'est dû balak à l'affluence n lɣaci, à la recrudescence n acḥal imuḍan, mais l'unité n Meɣniya n'a pas pu répondre à la demande, le besoin. Dinna, yeɛni, tella lḥala teḥreṣ cwiya fell-asen dinna. Akkit, yeɛni, les petites villes qui ne sont pas équipées s les moyens-agi n l'oxygène. Ala. Ur ẓriɣ ara, Mass Fuḍil Ɛebderrezzaq, ahat ma yella kra n wawal tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, ma tesɛiḍ kra n tiɣri ad tt-id-tegreḍ, atan usawaḍ ɣur-k, u mi taḥawact i ɣ-d-txemmeḍ ɣef beɛda timdinin i yellan dinna di l'Ouest, ɛla ḥsab isallen i d aɣ-d-tefkiḍ wa keččini, d akken sbiṭarat ččuren waṭas n wid i ihelken, i iterfden lvirus-agi, u tenniḍ belli ussan-agi ineggura imdanen uɣalen ttqadaren les gestes barrières, xaṭer walan s wallen-nsen d akken aṭas i yettmmaten, aṭas n sbiṭarat i yettwaɛemren s wid d tid i yeṭṭfen lvirus-agi. Ma tesɛiḍ awal n taggara, neɣ ahat awal, tiɣri ad d-tegreḍ, atan usawaḍ ɣur-k, a Maître Ɛebderrezzaq Fuḍil. Bṣaḥ Kamal, kien mačči bɣiɣ ad d-iniɣ akk i lɣaci i ɣ-d-isellen, que ce soit dagi deg Wehran, neɣ dinna deg tmurt ɣur-neɣ, tmurt n Leqbayel, mi ttabaɛen mliḥ, surtout deg tmurt, akken deg uẓar, d-sellen belli lḥala ur tessefraḥ ara, lihna deg Bgayet, Tizi Uzzu, surtout deg At Ɛebbas, tuwḍen-aɣ-d, yeɛni, lexbarat llan. Ini lɣaci kan, ilaq ad limitin iman-nsen, tuffɣiwin-nsen. Ilaq ad lsin takmamt-nsen, ilaq ad ssizedgen iman-nsen, ilaq ad qqimen deg uxxam-nsen. Taswiɛt iweɛren aṭas, les moyens ulac, am bnadem ad yeqqim deg uxxam, xir ma iruḥ ɣer l'hôpital ad yessufri, xir ma, donc, qqim deg uxxam-nwen, ur tteffɣet ara kan, sauf au cas de nécessité, ma tufam, yeɛni, yal tafamit ad tceggeɛ kan yiwen ad yeffeɣ, ad yeqḍu, ad d-ixdem ayen wid neḥwaǧ, wid lli wara le besoin bac ad ffɣen, s'il y a pas une nécessité bac ad ffɣen, ur tteffɣen ara, ad qqimen deg uxxam-nsen, yiwen kan ara iruḥen ad d-ixdem le besoin-nsen, ad d-iqḍu. D ṣṣeḥ dagi deg Wehran, une grande ville, yeɛni meɛruf cwiya f le relâchement, neẓra taggara-agi, neẓra lɣaci, ils ont, yeɛni, kumasin ttḥadaren mliḥ, mliḥ iman-nsen. Deg wasmi ar ass-agi n weekend, nekki iruḥ ar ssuq, ufiɣ belli azgen ixeḍḍaren, azgen deg lxeḍra, ulac, ur xdimen ara. Lɣaci tzemreḍ ad d-tiniḍ s kter n 50%, ulac, ur ttfrikuntin ara leswaq. Lɣaci kumasin xedmen la distanciation sociale, ttlusun les bavettes-nsen, ulac, c'est qlil ad tafeḍ lɣaci yejmaɛen, qlil ad tafeḍ lɣaci yettalamen, neɣ s ifassen-nsen akka dima, donc kulci s lɛad. Ayagi ma ilaq ad généraliser akkit, lɣaci ad ḥadren iman-nsen, taswiɛt ur tessefraḥ ara. Yeḥma lḥal, ma yiwen tani yuɛer lḥal, neɣ deg uḍar, l'oxygène deg l'hôpital, ulac imukan deg l'hôpital, ilaq ad iẓer bnadem belli lukan ad iruḥ ɣer l'hôpital, ilaq ad yessufri netta, ad tessufri tfamilt-is, axaṭer ilaq ad azlen mmi-s. Ad azlen mmi-s deg umkan ar umkan, win ufan ad iḥader iman-is xir ma ad iẓer taswiɛt-agi. Tanemmirt tameqqrant, Fuḍil Ɛebderrezzaq, tanemmirt tameqqrant, ula kečč ttḥadar iman-ik, u tanemmirt tameqqrant ɣef tḥawact-agi ad txedmeḍ akkagi. Tanemmirt, wala akka teslam-d u twalam-d d akken dɣa tugniwin-agi tettwalim akka d tugniwin di l'hôpital di Wehran, tigi i tettwalim akkagi, nwala d akken di Wehran ččuren aṭas les hôpitaux, ččuren ami d ayen kan, llan lɣaci di les couloirs diɣen atik, u Tlemsan diɣ akter, di Meɣniya diɣen atik, aṭas i yeḍran di Mɛesker diɣ kif kif, sɛaqen-aɣ-id di tugniwin d akken anfafad i yettenfufud uvirus-agi, abeɛda la vague-agi taneggarut-agi, d tin iweɛren s waṭas, abeɛda wagi mi ssawalen le variant Delta, u nettwali d akken ar s lǧiha-s ṭunk qwan imuḍan, ṭunk ineqqes l'oxygène, axaṭer mkul amuḍin mi ara yekcem ar sbiṭar yeḥwaǧ 20 litrat n l'oxygène di ssaɛa. Donc yiwen umuḍin kan weḥd-s yeḥwaǧ azal n 500 litrat deg wass weḥd-s kan. Ɣef wannect-agi-ni, lḥaǧa tamezwarut i ilaq ad yettwaxedmen, ilaq ad rẓen ssnesla-agi bac akken lvirus ur yettenfufud ara. Lḥaǧa tamezwarut i ilaq ad yexdem umdan, d tagi d gestes barrières-agi, tikmamin, la distance physique gar umdan d wayeḍ, diɣen atik amdan ur nesɛi ara ccɣel, fiḥel ad yeffeɣ ɣer berra, imi axir ad yeqqim kan deg uxxam, d leɛḍil ad tɛeddi teswiɛt. Ɣef wannect-agi yelha uḥader i tikkelt nniḍen, ad t-id-nans, ad t-id-nɛiwed, xaṭer d lwaǧeb fell-aneɣ ad t-id-nini, iswi-nneɣ nekkni d tazmert-nwen, iswi-nneɣ d akken aṭṭan-agi neɣ lvirus-agi ad yeḥbes, ur yettenfufud ara s waṭas, imi neḥwaǧ-iken ad tilim teddrem, nebɣa ad tidirem akken akk i nebɣa ad idiren akk yimdanen deg tezmert-nsen. Ɣef wannect-a neqqar-it-id yal tikkelt, u mazal t-id-ɛawdeɣ, u mazal t-id-ɛawdeɣ, ttḥadaret aṭas iman-nwen, ttḥadaret aṭas iman-nwen. Ddunit tecbeḥ, ddunit tecbeḥ, ur tezmireḍ ad tɛiceḍ snat tikkal, ad tɛiceḍ kan yiwet n tikkelt, faṛes tudert, faṛes tudert, i wakken ad tfarṣeḍ tudert akken iwata lḥal, ḥader iman-ik, u ḥader imawlan-ik, u ḥader axxam-ik. Mazal ayen icudden ɣer uẓeṭṭa n tdukli, aẓeṭṭa n tegmat, aẓeṭṭa n tallelt, d ayen i iǧehden s waṭas, imi nger tamawt d akken aṭas n yimdanen, aṭas n tdukliwin i ixeddmen leqdic d ameqqran. Tura, générateur d'oxygène i l'hôpital n Tizi Wezzu mazal, imi tikkelt-agi aṭas imejjayen dagi di Fransa sdaklen di tiɣri-nsen, imi tella yiwet n tiɣri i d-gren yiwet n tidukla humanitaire n Tizi Wezzu, gren tiɣri dagi imejjayen diɣ rran ṣṣut-nsen i wakken ad fken afus n tallelt. Gar-aneɣ ad yili yid-neɣ s ttawil n tilifun Docteur Ayt Qasi Karim, netta d amejjay dagi di l'hôpital de Créteil. Docteur Ayt Qasi, azul fell-ak. Xir Kamal, xir. Docteur Ayt Qasi, ma tzemreḍ ad tmeslayeḍ ɣef l'opération-agi ara yettwaxedmen i wakken ad d-taɣem un générateur d'oxygène i l'hôpital n Tizi Wezzu? Oui, donc, en fait, c'est une association donc socio-humanitaire qui a été contactée par un ami qui s'appelle Monsieur Chaït Salim, donc qui a eu donc l'initiative d'acheter un générateur d'oxygène d'une grande capacité pour le CHU de Tizi Ouzou. Et en fait, donc, ils ont fait une réunion avec tous les responsables locaux pour avoir toutes les autorisations, donc, qu'il faut. Puis bon, cette association, donc, elle justement, une somme qui, après, donc, ils ont fait un appel à nous, en tant que, donc, médecins pour les aider à récolter, donc, les fonds qu'il faut. Donc, moi, en tant que coordinateur, donc, j'ai essayé de contacter tous nos amis médecins qui sont présents ici en France et qui ont tout de suite, donc, adhéré à cette initiative qui est vraiment, qui va être vraiment salutaire. Et c'est à partir de là qu'aujourd'hui même, on a commencé à récolter des fonds pour aider un petit peu à la réalisation, donc, de ce projet. Et Kamal, donc, on n'a pas le droit de ramasser l'argent وحدنا. Donc, on a fait appel à une autre association qui s'appelle l'association Action Citoyenne pour l'Algérie, et qui, elle, par contre, est chargée de la collecte et de l'acheminement des fonds. C'est une association dont une amie aussi médecin, qui est le docteur Lazri Aqila. et active, donc, à travers ce fait, donc, ils ont mis à notre disposition un lien et on est en train de se le partager entre médecins, entre toutes les personnes qui veulent justement aider à la réalisation de ce projet. Asenfar-agi, le projet-agi, est-ce que d les médecins kan ara t-ixedmen, neɣ les médecins ad ilin s waṭas, même wiyaḍ wid bɣan ad ikkin, ad ikkin? Kamal, nekkini akken i lḥaǧa, ur qqareɣ ara ḥaca les médecins. Non, effectivement, donc, les médecins, donc, de la diaspora, ils ont favorablement, donc, répondu, ils ont soutenu, donc, cette initiative, mais c'est-à-dire que nekkni, on peut pas empêcher une personne qui veut faire du bien de le faire. Donc, on est en train de faire tout pour faire adhérer le maximum de personnes. Vraiment. Tu ne peux pas dire à une personne qui veut vraiment aider, non, nekkni ḥaca les médecins, non, xaṭi. Est-ce que le générateur d'oxygène, est-ce qu'il yewjed? Xaṭer tura, la wid d-iqqaren belli aṭas i yebɣan ad d-aɣen les générateurs, le problème ilaq ad wejden, tikwal daɣen ad t-xedmen, ad xedmen l'administration, ad xedmen, ad k-fken 48 heures, si tu payes pas, donc la réservation ad truḥ. D amek i teḍra i kunwi? Kamal, alors, nekkni, justement, on voulait pas commencer donc l'opération-agi alamma nesɛa toutes les, je veux dire, on a essayé donc de rassembler donc le maximum d'informations. C'est pour ça, l'association-agi Tizi Ouzou, ils ont fait donc une réunion avec les responsables de la DSP et de l'hôpital, et armi sen-d-fkan les autorisations i ilaqen, i xedmen la commande officiellement, le fournisseur ara ɣ-d-yawin le générateur-agi. Tfehmeḍ? Donc, c'est Donc, la commande tettwaxdem. La commande, elle a été faite et le délai pour l'installation est fixé à 20 jours. C'est-à-dire que, i wakken ad tfehmeḍ, Kamal, donc, la commande est déjà faite et le délai est déjà fixé. Tfehmeḍ? Donc, ɛla ḥsab imeslayen-ik, akkagi ad d-nini 20 wussan, ad d-yelḥeq le générateur d'oxygène à l'hôpital Tizi Ouzou. Ma yekteb Rebbi, voilà. C'est pour ça qu'on est en train de lancer un appel à tous les gens, donc, qui peuvent aider, de nous aider pour que la somme soit réunie avant ad d-yaweḍ, inchallah. Umneɣ belli ad tili la somme-agi parce que vu l'engouement et le désir donc d'aider de toutes les personnes que j'ai contactées, ẓriɣ belli ad nesselḥeq, inchallah. Voilà. D ayen igerrzen s waṭas. Ur ẓriɣ ad ɛni xaṭer nnejmaɛen les opérateurs économiques akked kra n imejjayen yumayna di Tizi Uzzu, i wakken ad walin d acu lexṣaṣ i yellan, acu ilaq ad yettwaxdem. Ahat ad qadreɣ ad nawi awal akked yiwen gar-asen. Ur ẓriɣ est-ce qu'il y a wassaɣ gar-awen neɣ ala? Est-ce qu'il y a des relations? Ur fhimeɣ ara kima d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Nniɣ-ak-id, ddurt yezrin, la semaine passée, tella-d yiwet n temlilit, il y avait une réunion gar imawlan n tedrimt akked imejjayen, entre les opérateurs économiques et les médecins, i wakken ad muqlen acu zemren ad xedmen di lexṣaṣ i yellan abeɛda deg uḥric-agi n l'oxygène, u gren-d gar wallen-nsen i wakken ad d-aɣen un générateur d'oxygène. Donc, est-ce que l'association-nwen kunwi, vous êtes en contact, xaṭer même nutni di leqdic-nsen bɣan ad d-gren tiɣri i la diaspora i wakken ad tili lemɛawna. Est-ce que annect-agi yella wassaɣ gar-awen neɣ ala? Est-ce qu'il y a des relations? Est-ce qu'il y a du contact? A Kamal, wellah, nezmer ad ak-d-iniɣ. Je peux pas te, en fait, je peux pas te répondre sur quelque chose dont je ne suis pas sûr. Mais d acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ, a Kamal, c'est que nekkni, en tant que médecin, on a été contacté par Monsieur Chaïd, par le biais de l'association socio-humanitaire, on a répondu favorablement à cette initiative. Tura ma yella wayen i xeddmen les opérateurs économiques, wellah, la zemreɣ ad k-d-iniɣ, a Kamal. Mais j'espère que si. Voilà. Iswi, keččini ɛla ḥsab imeslayen-ik d akken iswi ameqqran, awi-d ukan l'hôpital ad yesɛu un générateur d'oxygène, awi-d ukan yal yiwen ad d-yefk afus n tallelt, awi-d ukan ad awḍen ar yiswi d akken merra les hôpitaux ad sɛun les générateurs d'oxygène i wakken ad tenqes teɛkumt. Wagi d iswi ameqqran. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nekkni, donc, l'objectif, c'est de commencer. Tfehmeḍ? C'est de commencer. C'est, en fait, tura aql-aɣ di yiwet teswiɛt u icebba-yi-d Rebbi tura, il faut qu'on agisse, il faut pas qu'on parle beaucoup. Donc, c'est pour ça que nekkni, on a préféré donc faire la commande déjà, tfehmeḍ, pour donc gagner un petit peu de temps, parce que comme tu sais, le temps presse. Et chaque minute gagnée, c'est une vie humaine qu'on gagne. Donc, tura, c'est pour ça que ur zmireɣ ara ad répondre est-ce que c'est vrai, non, ce n'est pas vrai, parce que, mec, Kamal, malheureusement, dans les réseaux sociaux, il y a du vrai et il y a du faux. Ur bɣiɣ ara ad kecmeɣ di temsalt-agi-nni, tfehmeḍ? C'est pour ça que nous, on a préféré agir directement, tfehmeḍ? D awal s wazal-is, docteur, d asalli i yessefraḥen, imi aṭas imejjayen neɣ les médecins dagi di Fransa tesdakklem iɣallen-nwen i wakken ad tessawḍem, i wakken ahat ad ilḥeq akkagi 20 n wussan, neɣ ad d-nini aggur maximum, ad le générateur d'oxygène ad ilḥeq ɣer l'hôpital n Tizi Uzzu. Ur ẓriɣ ara, docteur Ayt Qasi, ma deg tesɛiḍ kra n tiɣri ad tt-id-tegreḍ, atan usawaḍ ɣur-k. Donc, kkseḍ acu bɣiɣ ad k-iniɣ a Kamal. Win i izemren ad iɛawen s tedrimt, qu'il le fasse. Win i izemren ad iɛawen s le partage, donc, de l'information, qu'il le fasse. Win ur yezmir ara a Kamal, wagi heddreɣ i wid yellan di tmurt, win ur yezmir ara ad iḥader iman-is, u ad iḥader wiyaḍ. Tanemmirt tameqqrant. Il respecte les mesures barrières. Et je pense que ma yella yexdem déjà annect-agi, atan iɛawen. Tamam. D awal s wazal-is. Tanemmirt tameqqrant i Docteur Karim Ayt Qasi. Tanemmirt tameqqrant ɣef imeslayen-agi. Ulac aɣilif a Kamal, ṣaḥit. Akka teslam-d d akken aṭas isenfaren, aṭas n wid d tid i yebɣan ad d-fken afus n tallelt. Twalam d akken imejjayen dagi di Fransa rran-d i teɣri i wakken ad d-aɣen un générateur d'oxygène i l'hôpital n Tizi Uzzu. U aṭas n wid d tid i iqeddcen, ama di Kanada, ama dagi, ama nwala d akken imawlan n tedrimt, imi mkul yiwen yečča-t-id wul-is, awi-d ukan ad xedmen i wakken ad mɛawnen, xaṭer tamsalt tcudd ɣer tudert, u tudert ulac i yeɛzizen am tudert. Ttḥadaret aṭas iman-nwen. Ad nkemmel dima deg uḥric-agi n tallelt neɣ lemɛawna, newwi-d awal ɣef leqdic i xeddmen aṭas n tdukliwin dagi di Fransa. Tura nruḥ ɣer Kanada, imi di Kanada daɣen tikra diaspora d wid d tid i iḥulfen s wayen i iḍerrun di tmurt, iḥuza-ten s waṭas. Ɣef annect-agi aṭas n yemdanen d tdukliwin i ixedmen tallelt n lemɛawna i wakken ad beɛda ad d-aɣen un générateur d'oxygène. Yid-neɣ Mass Cirifi Farid, netta i yettidiren di Kanada, ula d nutni xedmen yiwen leqdic d ameqqran ɣef beɛda ɣef wayen i icudden ɣef l'hôpital n Buɣni. Mass Cirifi, azul fell-ak. Azul fell-ak, Kamal a gma, azul akk imsefliden i wigad i d-isellen i BRTV lawan-a. Tanemmirt tameqqrant imi tqebleḍ ad k-d-rreɣ ɣef iseqsiyen-nneɣ. Alors, Mass Cirifi, ẓriɣ belli akken si lawan n zzman, yuɛer imi ad tiliḍ tbeɛdeḍ ɣef tmurt, wa tettwaliḍ isallen qessiḥit akken d-ittelḥaqen di tmurt. Amek i teddrem kunwi dinna di Kanada, imi ad twalim neɣ imi ad tsellem isallen i d-ittelḥaqen di tmurt? Nekkni nesḥassef aṭas, aṭas ɣef wayen iḍerrun di tmurt. Tamezwarut ad asen-iniɣ i wigad yemmuten ad ten-irḥem Rebbi, ad iniɣ ɣef wigad yemmuten ad ten-irḥem Rebbi, ad iṣebber Rebbi tiwaculin-nsen. Ma d wigad ihelken ad ten-icfu Rebbi. Et puis, akka, dagi nemsefham s yiɛeggalen l'association Solidarité Canada Amecras. Dagi, i wakken-nni, nerra-d tiɣri i yal ma ad tessiwel tdukla si tmurt n Leqbayel, i wakken ad d-nejmeɛ tadrimt, i wakken ad ten-nɛiwen, d ayagi kan umi nezmer ad t-nexdem. Ur nezmir ad nili dinna s yiman-nneɣ, mais nezmer ad nɛiwen s tedrimt, d ayagi nxeddem. D'ailleurs, nejmeɛ-d iṣurdiyen, nceggeɛ-ten ar tmurt. Justement, waqila tellam txemmem-d, tettikkim dɣa deg usenfar i wakken ad d-taɣem un générateur d'oxygène i l'hôpital n Buɣni. Yella waya? Yella waya, nekkni, akken i k-nniɣ a Kamal, nerra-d tiɣri i tdukla Ɛli Zaɛmum yiwet tikkelt uqbel akkagi, tiyita-agi, i wakken ad d-aɣen l'ambulance. nejmeɛ-d tadrimt. Alors, tikkelt-agi, d tadukla Asirem, c'est une association des handicapés, d tadukla imeɛdar, i d aɣ-d-yessawlen. Nerra-d tiɣri daɣen i wakken ad d-aɣen les concentrateurs d'oxygène. Sin akkinna, tadukla daɣen i yellan di Fransa, Tagmat n Buɣni, gren-d tiɣri, xaṭer deg Umecras tura, ses environs di Buɣni, la daïra n Buɣni, tella quand même une coordination, anda yella lmir Umecras, Monsieur Chebbala, d'ailleurs, d netta i d-iheddren akkagi s yisem, isem-is, iselwayen n tɣiwanin n lǧiha-nni. Tella quand même une coordination. Nekkni nerra-d effectivement, nekkni nettarra-d, nerra-d i teɣri-nsen, nɛawen-iten, nceggeɛ-asen tadrimt ilaqen i wakken ad d-aɣen, isem-is, tamacint-agi, ara rren deg winna, isem-is, di tesbiṭar n Buɣni, i wakken ad sfaydin irkelli imezdaɣ n Buɣni s umata. Mačči kan imezdaɣ n Buɣni, axaṭer ula d Iwaḍiyen ddan-d, At Buɣerdan ddan-d, wigad akk, tiɣiwanin akk i d-iqerben Buɣni irkelli, ar din akk i ttruḥunt. C'est que nwala belli lfayda d tameqqrant ara d-yawi, ad d-tawi la centrale-agi d'oxygène, nerra-d tiɣri, yernu ur yezmir ara bnadem ad iwexxer di teswiɛin icuban tigad-agi. Tanemmirt tameqqrant ɣef leqdic-nwen, a Mass Farid Crifi. Ur ẓriɣ d akken ahat diɣen tiɣri n wul syenna, ma yella tesɛiḍ kra n ṣṣut ad t-id-tessiwḍeḍ, ur tegreḍ tiɣri i wid t-id-yeswan akka lawan, atan usawaḍ ɣur-k a Farid. Ɛṭik ṣṣeḥḥa Kamal, nekk tamezwarut ad awen-iniɣ tanemmirt ɣef wayen txeddmem kunwi di BRTV, axaṭer s yis-wen ara yaweḍ ṣṣut-nneɣ ar tmurt, ara yaweḍ ṣṣut yal amkan di ddunit. Tagi d tamezwarut. Tis tnayen ad asen-iniɣ i yiɛeggalen akked xeddmeɣ, anda yella aqerru l'association-agi d Racid Yalalen, ad as-iniɣ tanemmirt tameqqrant i wayen, d netta i d aqerru. S yisem-is ad d-iniɣ i imeddukal-iw irkelli tanemmirt tameqqrant, yal yiwen s yisem-is. Et puis ad d-iniɣ ar tmurt afus deg ufus, axaṭer ass-agi ilaq myal yiwen deg-neɣ ma iɛawen 1 dollar symbolique, icebbeḥ Rebbi, ad imed waṭas. Mkul yiwen deg-neɣ ass-agi tewweḍ tyerza s aḥdid, d atmaten-nneɣ d tiyessetmatin-nneɣ ara yettmettaten di tmurt, ilaq yal yiwen deg-neɣ ad yerr afus-is ar lǧib, alukan ma d lqahwa ur yettruḥ ara ad tiswa ass-nni, ad iɛawen atmaten-nneɣ llan di tmurt. Ass-agi ad greɣ tiɣri, anda yella umecǧarnan ad d-yenṭeq, anda yella win yeɣran ad d-yenṭeq, anda yella win yellan d aqerru ɣef winna, ɣef tdukla neɣ d acu, ilaq ad d-yenṭeq i wakken pour faire un travail de sensibilisation et pour s'organiser davantage, c'est-à-dire la coordination tlaq. Afus deg ufus ilaq i wakken ad nesɛeddi lmeḥna-agi i d-yuɣen tamurt n Leqbayel. Akken teẓriḍ a Kamal, akken ẓran akk watmaten-nneɣ d tiyessetmatin-nneɣ, ur nesɛi ara ddewla i d aɣ-ibedden. Neẓra belli tamurt n Leqbayel tezga tettkal ɣef yergazen-is, ɣef tlawin-ines. Icebbeḥ Rebbi, ass-agi ilaq ad nxemmel iɣallen i wakken ad nqabel lehlak-agi i d-isuḍen ɣef tmurt. Aṭas, aṭas ara ttwaliɣ d ifennanen gren-d tiɣri, a wi d-yufan mazal ad d-gren tiɣri, wigad yeɣran di tmurt n Leqbayel ad d-gren tiɣri, wigad yesɛan daɣen i tadrimt, ass-agi i ilaq ad d-banen belli s tedrimt-nsen zemren ad ɛiwnen lɛamma. Akken d akal n tmurt-nni d aɣ-d-yefkan, ilaq ara neǧǧ atmaten-nneɣ d tiyessetmatin-nneɣ i yellan di tmurt ass-agi, ara yettmettaten, neɣ ara yettenmḍaren s tesbiṭarat, neɣ ara yettqabalen lehlak. Axaṭer wigad yellan dinna sur le terrain, d wigad-nni iqublen mliḥ tiswiɛin i iqerḥen. Alors nekkni, ayen akka nxeddem dagi di lɣerba, d cwiṭ, d cwiṭ ɣef wayen akken xeddmen watmaten-nneɣ i yettqabalen lehlak-agi i d-yerzan. Tanemmirt ɣef imeslayen-agi, tanemmirt tameqqrant Mass Farid Cirifi, u tanemmirt tameqqrant ula d kenwi ɣef leqdic-nwen, u tanemmirt tameqqrant ɣef tiɣri n wul-agi i d-iffɣen seg wul-ik u tekcem ar wulawen n wiyaḍ. Tanemmirt tameqqrant i Mass Farid Cirifi. Akka teslam u twalam d akken di yal tamnaḍt, di yal tamurt, yettili-d leqdic n tallelt, lemɛawna, i wakken ad ilin, yal yiwen ad d-yefk taḥjurt-is i wakken ad bnun lḥiḍ-agi n tdukli. Dima ad nkemmel awal akked imejjayen ur aɣ-d-ifken isallen ɣef wayen i tella liḥala di tmurt. Yid-neɣ Duktur Aḥmed Ǧaǧwa, netta d amejjay, d yiwen i iqeddcen aṭas daɣen atik deg wannar. Duktur Aḥmed Ǧaǧwa, azul fell-ak. Azul a Kamal, azul imferrǧen akk n Berbère Télévision. Tanemmirt tameqqrant imi tqebleḍ ad d-terreḍ ɣef yisteqsiyen-nneɣ. Ahat tuttra tamezwarut, ẓer belli ass-agi aṭas daɣen atik i d-xedmen les campagnes de vaccination, ama di tudrin, wannect-agi ahat d ayen i ken-yesferḥen aṭas kunwi s imejjayen, ma twalim d akken tasertit-agi n ucraḍ d tin i yettnernin s waṭas. Exactement, ṣṣeḥ-agi nella i taddart n Yiɣilman, taɛwint-agi n At Zmenzer, anda tella une campagne de vaccination, anda ttwaksinen 100 lɛibad. Car c'est une vaccination de proximité. Anda le vaccin yeɛni yelḥeq s ixxamen n lɛibad, tettwaliḍ kan anda llan ahat widak meqqren, neɣ widak yesɛan les moyens ruḥen ar Tizi Uzzu, akken kan tettwaliḍ di Tizi Uzzu, ahat balak tella la chaîne, neɣ yettɛeṭṭilen akka bac ad vaccinin. Yerna wagi vaccin yewweḍ lḥeq ar taddart, anda la liste tettwaxdam, yeɛni s le comité xedmen-tt, il y a sin neɣ tlata wussan i iɛeddan. Akken kan la vaccination i tɛedda, yeɛni tegnatin yelhan, ttasen-d sin sin, tlata tlata lɛibad akkagi, fkan-asen akk les rendez-vous éparpillés di la journée, anda, voilà, vaccinin, il y a même widak, par exemple, yellan deg wusu, ur zmiren ara ad ffɣen, il y a même une équipe mobile, ruḥen s ixxamen, ruḥen s ixxamen, vaccinin-ten daxel ixxamen. Voilà, dagi c'est une première dagi di Tizi Uzzu. Donc, voilà, akken ad d-rreɣ tiɣri. Donc, j'encourage ce genre de campagne, ce genre d'action. Akken ad neẓra belli le vaccin, c'est la seule solution akken ad neḥbes la propagation, neɣ akken le virus-agi ad yernu ad yenfufed. Tamsalt nniḍen, Duktur Ḥmed Ǧaǧwa, ẓriɣ d akken tennejmaɛem yumayen-a i wakken ad d-yili ahat txelqem-d, tessufɣem-d une cellule de crise et de coordination. Nwala d akken s lǧiha nniḍen, aṭas dagi di Fransa, zgelli nmeslay akked Duktur Ayt Qasi, llan imejjayen dagi di Fransa, bɣan ad d-fken afus n tallelt i wakken ad d-aɣen un générateur d'oxygène i l'hôpital n Tizi Uzzu. Est-ce que yella wassaɣen, est-ce que yella leqdic, ahat d acu i d asenfar, anda tewweḍ temlilit-nni, d acu d-yeffɣen di temlilit-nni? Leqdic-agi Kamal, tura l'idée amek i d-tusa, akken kan neẓra il y a un problème, yeɛni lexṣaṣ di l'oxygène, lyamat-agi di tmurt-nneɣ, anda tella une surconsommation. Donc la consommation, elle a dépassé la production, vu l'aṭas, yeɛni lḥalat i yuɛren i yellan, donc les cas graves Covid-agi. Donc l'idée amek i d-tusa, nessen nekkni agdud azzayri, d agdud yesɛa ul, yeɛni di les moments akkagi, di lemḥan akkagi, yettban-d, yettak-d, nwala aṭas, yeɛni, les initiatives un peu partout. Nekkni nexdem-d la coordination-agi, akken nessawel-d akk widak-agi, les initiateurs-agi, neɣ les donateurs, akken on va coordonner, neɣ on va canaliser akk l'énergie, tout ça, akken ad nili efficace, et on va faire les choses rapidement. Parce qu'il y a le facteur temps quand même, akken kan ur nezmir ara, yeɛni, ad nerǧu aṭas, atan nettwali mkul yal wass, ttilin widak yettḥuǧan l'oxygène-agi s ṭṭaqa. Donc le temps est très important. Donc balak yiwen ahat yesɛa idrimen ur yessin ara ansa ad d-yaɣ, yiwen yessen ansa ad d-yaɣ, ur yesɛi ara idrimen, donc ad mlalen. Donc wagi d ccɣel-agi nexdem. Nwala belli ça a donné beaucoup de fruits pour l'instant, inchallah. Leqdic yettkemmil. Akken kan llan aṭas n générateurs, yeɛni zemren ad leḥqen ar lwilaya n Tizi Uzzu, jusqu'à sept, huit générateurs. Il y a même, pour faire vite a Kamal, teẓriḍ les procédures n la banque d'importation, ça prend du temps. Akken kan tekcem-d iman-is, yeɛni, xedmen des conventions avec le Croissant Rouge chinois, neɣ timura-nni, neɣ sɛeddi tadrimt gar-asent, akken lecɣal ttwaxedmen rapidement. Voilà, amek i d-nniɣ, la question n lweqt. Il y a aussi llan aṭas n donateurs, nesla akken kan tella, wamek i d-tenniḍ ɣef la diaspora Kamal, neɣ les immigrés-nneɣ, uɣen-d yiwen générateur i tama-agi n Buɣni, ẓriɣ yettɛeṭṭil. Ladɣa yiwen générateur ixelleṣ-it yiwen n donateur, tama-agi Ɛin Lḥemmam, ixelleṣ-it di Fransa, donc le temps ad d-yelḥeq kan. Ladɣa des générateurs d-leḥqen si la Chine, donc widak-agi wejden. U leqdic yettkemmil, inchallah, Kamal, akken d maximum générateur. Ayen iselkan les hôpitaux, ayen yellan, tout est bon à prendre. Ayen yellan, Llan widak daɣen i yeqqaren atan ad d-nawi les concentrateurs d'oxygène. Ayen yellan yelha. Akken ad nessixfef leɛtab neɣ lexṣaṣ-agi n l'oxygène ɣef sbiṭarat-nneɣ. Ɛla ḥsab-ik, Docteur Djadjoua, xaṭer quand même ittezzi aṭas wawal ɣef l'oxygène, c'est les générateurs-agi d'oxygène i ilaqen bac ad yekkes wugur-agi, maca di leɛḍil ad d-leḥqen. D acu i ilaq ad yettwaxdem tura? Azul a Kamal, justement, dans tout ça, xaṭer nhedder ɣef les conséquences. Les conséquences, ok, c'est les conséquences des contaminations. L'idéal, c'est d'éviter les contaminations, c'est de casser la courbe, soi-disant, épidémiologique. Annect-agi, ilaq ad nettu les gestes barrières. Soi-disant, tant que nenna-t-id, nekkni s imejjayen, neqqar-it-id, u nenna-t-id uqbel lɛid, u nenna-t-id, neqqar-it-id yal wass, nenna-d ilaq lɛibad, nwala mazal xeddmen timeɣriwin, ilaq ad ḥebsen ijmuyaɛ, ad ḥebsen amselm-agi, les gestes barrières, ssnen-ten akk lɣaci a Kamal. Wagi sont d'actualité dayman. Tant que on respecte les gestes barrières, le port de la bavette surtout, akken ad nessenqes nombre de contamination. Par exemple, ass-agi, aql-aɣ d lǧemɛa, ma nessenqes nombre de contamination ass-agi, ahat akkagi dans une semaine, ad ilin, soi-disant, ad nessixfef, ad ilin moins de malades, ad ilin moins de décès, et bien sûr, du fait, ad ilin moins de besoin à l'oxygène. S timmad-ik, Docteur Djadjoua, xas ulamma yal tikkelt teqqareḍ-t-id u tettɛawadeḍ-t-id, d acu d awal nniḍen daɣen, xaṭer ur ilaq ara bnadem, xas ulamma nettɛawad-d yal tikkelt, maca ilaq ad nɛiwed, imi taswiɛt ḥercawet s waṭas. Ɛla ḥsab-ik, ma tkemmel teswiɛt akkagi, nezmer ad nessaweḍ akken ad testabilizi teswiɛt, d acu i ilaq ad yettwaxdem i wakken taswiɛt ur tettimɣur ara? Kečč i yellan deg wannar, diɣen atik tesɛiḍ les chiffres, tettwaliḍ s wallen-ik aṭas n wid i yettmaten, sbiṭarat ččuren, d acu i ilaq ad yettwaxdem, acu d tiɣri i ilaq ad d-tegreḍ kečč s timmad-ik d amejjay i wid i d-aɣ-d-yettwalin akka lawan-a? Taswiɛt, yeɛni, teẓher mliḥ a Kamal, teẓher mliḥ, les hôpitaux ils sont sous tension déjà depuis un moment. Ad kan nẓer kan ixeddamen n tezmert ɛyan mliḥ, yeɛni, ad sen-nesɛeddi sslam d ameqqran, ad sen-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, xaṭer ayen ttɛicin mačči d ayen isehlen. Nettwali daɣen aṭas daɣen n twaculin ttḥewwisen ɣef l'oxygène-agi, ɣef les concentrateurs, ulac ur yesɛan ara yiwen ihelk di tfamilt-is, neɣ yeldi sature, neɣ akkagi ilaq-as l'oxygène-agi. Beṣṣeḥ taswiɛt, yeɛni, tewɛer mliḥ a Kamal. Tewɛer mliḥ, ur neẓri ara comment ça va évoluer, donc ça dépend amek i teqqar, ça dépend le pic. Ur neẓri ara est-ce qu'on a atteint le pic neɣ xaṭi. Tura, inchallah, ad ternu, tura ad tenqes. Mais à condition, Kamal, ilaq, il faut respecter les mesures, les gestes barrières, et surtout le port de la bavette. Ass-agi, acu ttwaliɣ, neɣ iḍelli, neɣ yyamat-agi i iɛeddan kan, s deffir-nneɣ, ttwaliɣ, yeɛni, lɣaci bdan ttrusun akka la bavette, mais mazal ixuṣṣ. Mačči akkelli. Mais il y a une prise de conscience, mais ilaq lɣaci ad mbaɛaden, ilaq ad rsen les bavettes, akken ad nerẓ, amek i d-nniɣ, la courbe-agi. Axaṭer ma ur tt-nerẓ ara tura, ad ternu la tension ɣef les hôpitaux, ahat ad ilin les dégâts. Donc, lḥal attan gar ifassen-nneɣ a Kamal. Tanemmirt tameqqrant, Docteur Ḥmed Ǧaǧwa, tanemmirt ɣef leqdic-inek u tanemmirt ɣef imeslayen. Ma tesɛiḍ kra n wawal n taggara ad t-id-tiniḍ, atan usawaḍ ɣur-k, Docteur Ḥmed Ǧaǧwa. Tanemmirt a Kamal, ad d-nini kan i lɣaci ḥadret iman-nwen, tanemmirt a Kamal. Tanemmirt tameqqrant i Docteur Ḥmed Ǧaǧwa, akka teslam d ameslay umejjay i iqeddcen aṭas dɣa deg wannar, ass n wass-agi tewwi-d lemḥadra, imi lemḥadra tugar leqḍeɛ. Akken i d-newwi acḥal tikkal awal ɣef wayen i icudden ɣef tallelt, ɣef lemɛawna, abeɛda bɣan akk ad d-aɣen ayen i icudden ɣef les générateurs d'oxygène deg waṭas n sbiṭarat. Isallen i d aɣ-d-ittelḥaqen akka lawan-a, nwala d akken deg Uqbu d ayen yettwahegga, ihegga, ileḥḥu, il est fonctionnel, diɣen atik deg Uẓeffun, diɣen atik yettwaxdam, ma d agella d ayen i icudden ɣer la polyclinique n Buzgan, nwala d nesla d Ilemẓi n Ɛemrun send iḍelli, belli akken netta aṭas n leḥwayeǧ i ten-ixdem dinna di la polyclinique n Buzgan, l'hôpital Micli Ḥamid At Sɛid, donc netta ixelleṣ-it, l'hôpital n Buɣni, donc xemmen une demande, u mazal ttjemɛen-d idrimen i wakken ad yeḍru dinna, l'hôpital Larebɛa n At Yiraten, diɣen atik atan en cours de financement, l'hôpital n Bgayet yettwaxelleṣ, mazal ad d-ilḥeq i wakken ad t-plasin, bayen i icudden l'hôpital n Draɛ Lmizan, atan en cours de financement, l'hôpital n Amizour, diɣen atik atan ttjemɛen tadrimt i wakken ad yettwaxdam, l'hôpital Imecdalen, diɣen atik yettwaxelleṣ complètement, donc uɣen-t-id, mazal kan ur ẓrin ma ad t-xedmen. La polyclinique clinique n Ccerfa diɣen atik atan ttejmaɛen-d idrimen, tura diɣen atik di l'hôpital Iwaḍiyen, nutni diɣ sɛan iswi i wakken atan ttejmaɛen-d ula d nutni tadrimt i wakken l'hôpital diɣen atik n Ɛẓazga yettwaxelleṣ, atan ttejmaɛen tadrimt i wakken diɣen atik ad t-id-awin, u ad d-iban la date de livraison ma ḍren. Wagi d isallen i d-ileḥqen ɣef wayen i icudden ɣef l'extracteur de l'oxygène, i wakken ad ten-id-awin ɣer les hôpitaux-agi i d-udreɣ. Ar Iwaḍiyen, yid-neɣ daɣen atik Sufyan, netta d yiwet n tigla ɣef uqerru n tiddukla imeɛḍar dagini n Iwaḍiyen, netta daɣen atik s yisem-is akk s yisem n waṭas deg iseqquma n tudrin, ad ilin xemmen-d daɣen atik ula d nutni, i wakken ad d-aɣen asenfar-agi i l'hôpital Iwaḍiyen. Sufyan Ḥelfun, azul fell-ak. Azul fell-awen, azul a Kamal. Nwala d akken dinna deg Iwaḍiyen aṭas n tudrin i yellan, yal taddart texdem-d tejmaɛt tadrimt, akked ara kunwi s lǧiha-nwen tejmaɛem tadrimt, est-ce que ad tesdakklem akk iɣallen i wakken ad d-taɣem kullec i l'hôpital Iwaḍiyen? Llan wid yettqelliben ad fehmen, llan wid ahat ẓran kullec amek i yella. Tzemreḍ ad ɣ-tesfehmeḍ tamsalt-agi? Alors, c'était l'objectif, exactement. C'est une des, u nesɛeddi un message, tiɣri, yarc Iwaḍiyen akk la daïra des Ouadéa. C'est vrai qu'il y a beaucoup de villages, beaucoup d'associations dagi di Fransa. Du coup, l'objectif-nneɣ nekkni, nebɣa on va rassembler tout le monde. Ass-nni, wigi ɣ-d-isellen, wigi yessnen akk s le message-agi, belli les associations akk i ixemmen les cagnottes, i ixemmen ad jemɛen iṣurdiyen, ad ruḥent yakk ar un seul objectif, c'est pour la centrale-agi d'oxygène. Donc, le générateur d'oxygène pour l'hôpital des Ouadéa. Ça veut dire ça concerne tout le monde. Ça veut dire, aṭas lɣaci i s-iqqaren belli aṭas les cagnottes i yellan, acimi akka, acimi akka, mais c'est vrai que chaque taddart ad taktivi ad tejmeɛ iṣurdiyen si lǧiha-ines, mais nemsawa akk, la plupart, 80% n tudrin akk, presque, nemsawa akk, nemsefham belli win i d-ijemɛen si lǧiha-ines, c'est très bien, meɛna ad ruḥen akk ar yiwen n umkan, u kan financer la centrale-agi pour l'hôpital. Ad nesmekti l'hôpital Iwaḍiyen d ajdid, melmi kan i yefteḥ, i waqila yesɛa 120 i yemḍerḥen, ma yella ṣeḥḥan isallen-inu. Akken, voilà, akken kan i ten-iguri, ṣafi d ajdid, mais tura, il manque apparemment, il dit, mais reçoit même, j'ai entendu parler qu'il reçoit des cas de Covid, mais ixuṣṣ-iten l'oxygène, u sɛan, mačči ixuṣṣ-iten, bac ur sɛin ara yakk. Ça veut dire c'est une urgence. Je voulais faire un appel à tout le monde, même ar Canada, ar Marikan, à l'Angleterre, u il y a plusieurs cagnottes, mais ça fait pas peur, vous inquiétez pas, ad ruḥent akk ar yiwet. Ṣafi, nekkni, inchallah, on avance au maximum, si dagi si Fransa, anda nniḍen si l'étranger. I di tmurt aussi, les maires nnejmaɛen, nemsefhamen, hedren, ad xedmen dinna un appel, xedmen appel aux dons, une cagnotte, ad jemɛen dinna, nekk ad nejmeɛ dagi, inchallah, ixbar sɣur-neɣ ad yaweḍ lebɣi n wawal-nneɣ, inchallah. Donc, tella une coordination gar tiseqquma-agi n tudrin, ha? C'est-à-dire, mkul taddart tejmeɛ-d, lameɛna ar taggara, kullec ad yeddakel i wakken ad iruḥ ɣer l'hôpital Iwaḍiyen. Tout à fait, exactement. Akka i d projet pour l'instant. Baɛdayen igerrzen s waṭas i wakken i daɣen atik sbiṭar Iwaḍiyen ad yesɛu un générateur d'oxygène. Ur sɛiɣ ara a Mass Sufyan, ma d agla tesɛiḍ ur kečč tiɣri, ad taru ṣṣawab ɣur-k. Voilà, ad wen-yini, ihi, ça veut dire, vous inquiétez pas. Inchallah, xir ayin. Les cagnottes-agi, il y aura pas de fuite, inchallah, ad ruḥent ḥaya deg umkan yelhan, ḥaya di l'action-agi. Et nekkini ssawaḍeɣ aṭas, aṭas, inchallah, déjà ad nini wigad akk yemmuten, ad ten-yerḥem Rebbi. Ad ig Rebbi amkan-nsen d ṛṛeḥma di lǧennet. Wigad i ihelken, ad sen-d-ifk Rebbi ccfa. C'est vrai qu'on essaye déjà dagi ad nceggeɛ même des concentrateurs personnels i la famille, ur nufi ara nesɛedda-neɣ, contacter les usines dagi introuvables, ulac akk, au moins nceggeɛ pour des familles qui sont malades parce que c'est une urgence, ur nufi ara. Wigad ad nini ɣaci ḥadret iman-nwen, voilà, c'est pas facile, surtout ma wyen les personnes âgées. Inchallah, on va essayer de réaliser le projet le plus vite possible pour sauver des vies, parce que là, plus le temps il passe, plus la ad Voilà, ça fait la conscience, le lɣaci. J'espère que, ouais, ils vont être conscients de la situation. Mačči les critiques, c'est pas le moment de critiquer, neɣ ad akka, c'est le moment d'agir. Il faut faire des actions tout de suite. Il faut participer, il faut être généreux. Après, inchallah, ça dit la période-agi, après, les critiques comme d'habitude, en tout cas, c'est pas ça, on n'est pas à l'abri de rien par rapport à tout ça. Voilà. Et on est vous avez rassemblé tout le monde. À la Kabylie, là, le message un peu partout, on y va, Rebbi, on y va, Rebbi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt tameqqrant i Sufyan Ḥelfun, netta i yellan ɣef uqerru n tiddukla humanitaire EO n Fransa, anida nutni daɣen atik akked iseqquma n tudrin merra, bɣan ad d-aɣen un générateur d'oxygène i l'hôpital n Iwaḍiyen, daɣ dakken l'hôpital melmi kan i yeldi, yesɛa 120 i yemḍerḥen, imi aṭas n wid i ihelken lcovid i yettruḥun di ɣer dinna, maca ɛla ḥsab isallen i ɣ-d-ifka Mass Sufyan, d akken llan lexṣaṣ-agi n l'oxygène, ɣef annect-agi akken i wen-d-nniɣ di tazwara, ṭṭaqa n les hôpitaux tura xedmen-d abeɛda dagi di la diaspora, xedmen-d akk ayen i icudden ɣef tejmaɛt n tedrimt i wakken ad d-aɣen akk les générateurs d'oxygène, xas ulamma diɣen atik llan sbiṭarat anida llan yimdanen, imawlan n tedrimt i ten-id-yuɣen, fkan-d si lǧib-nsen. Ssarameɣ d akken d ayen igerrzen s waṭas, maca neqqar-it-id u mazal ad t-id-nini. L'oxygène d lexṣaṣ, parce que l'oxygène acu ɣer yettxaṣṣa, mi ara ilin aṭas n wid yuḍnen, ma yella aṭas n wid i yeṭṭfen lcovid-agi neɣ yeṭṭfen le virus-agi, donc ad iruḥ ad iṣaɣ, ad yattaque les poumons, donc yeḥwaǧ aṭas n l'oxygène. Amuḍin yeḥwaǧ 20 litrat n l'oxygène di ssaɛa. Ma deg leqwa n imuḍan, donc ad yili la demande ad teǧhid, l'offre yettxaṣṣa. Xas ulamma ilaq ad d-afen tifrat i wannect-agi. Si lǧiha nniḍen, wakken ur d-iḍerru ara ubaxix ameqqran, ilaq ad neḥbes anfafad uvirus-agi. I wakken ad yili uḥbas-ines, ilaq ad yili ukman, un confinement volontaire ad xedmen yimdanen, tis snat, les gestes barrières de sécurité ad xedmen yimdanen, yal yiwen weḥd-s, i wakken ur yettenfufud ara le virus-agi s waṭas. Ɣef wannect-agi neqqar-it-id u mazal ad t-id-nini, ttḥadaret aṭas, aṭas iman-nwen, ttḥadaret aṭas, aṭas iman-nwen. Ssarameɣ d akken akk wid ihelken ad ḥlun, nessaram ad d-uɣalen akk s ixxamen-nsen bxir wa ɛla xir. Wid i ɣ-yeǧǧan ad ten-ig Rebbi deg umḍiq n rreḥma. Kunwi ttḥadaret aṭas iman-nwen, farṣet ddunit, ddunit d afares, imi i wakken ad nfares ddunit, ilaq ad tili tezmert, i wakken ad tili tezmert, ḥadret iman-nwen, ḥadret tiwaculin-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen, u ad farṣeɣ tagnit ad s-iniɣ daɣen atik imawlan n lxir, tanemmirt tameqqrant ɣef wayen akk i d-ixeddmen, u tanemmirt tameqqrant daɣen atik ɣef yiwen wergaz, ikreh ad d-adreɣ isem-is imi ixeddem lxir aṭas ar tmurt, wagi Mass Ayt Mehdi Ǧaɛfer, ad k-iniɣ tanemmirt tameqqrant ɣef wayen akk i txeddmeḍ ɣef tmurt, aḥuddu aḥunnu fell-ak.